Dokładnie tak jak w tytule tego filmu, znowu nie mam na czym jeździć. Oba rowery uszkodzone, przy czym uszkodzenie NS-a jest tak naprawdę pierdołą, ale niestety dosyć uciążliwą i kosztowną. To znaczy, jakiś czas temu wybrałem się na szybką przejażdżkę po znanych terenach, nic specjalnego. Problem w tym, że jakieś 100 metrów po rozpoczęciu zjazdu luźny kamień przetoczył się tak nieszczęśliwie, że uszkodziłem oponę. Niestety na miejscu nie udało się tego uszczelnić, mleko nie podziałało. Nie miałem też ze sobą żadnych korków ani nic, co by mogło pomóc. Więc musiałem na dół dostać się na nogach, niosąc czy prowadząc rower obok siebie, kombinując jednocześnie jakiś transport, który dostarczyłby mnie do domu. No i następnego dnia zabrałem się za łatanie dziury. Napompowałem koło i okazało się, że tym razem mleko złapało i uszczelniło. Więc pojechałem ze znajomymi na wycieczkę. Radość skończyła się po jakichś 20 km. Okazało się, że oprócz tej dziury, którą rozcięcia w zasadzie nie dziury, którą zlokalizowałem na początku i którą udało się uszczelnić, jest jeszcze druga. No i tutaj niestety ani mleko nie pomogło, ani korek. Do domu dojechałem zatrzymując się co chwilę, żeby dopompować, bo powietrze uciekało bardzo szybko. Przejechałem w ten sposób jakieś 40 parę, może 50 km. No i jedynym wyjściem tak naprawdę było szukanie nowej opony. Nigdy nie ukrywałem, że nie byłem zadowolony z opon WTB, które były seryjnie zamontowane w NS-ie. Wybrałem Maxisa, bodajże ten model się nazywa Rambler. Z Maxisów w rowerach górskich jestem zadowolony, więc zobaczymy, jak się sprawdzi ten w gravelu. Zostało tylko zdjąć starą oponę, założyć nową, zamleczyć. Przy czym ci, którzy mnie znają, wiedzą, że takie proste rzeczy trwają z reguły od 2 miesięcy do pół roku. No ale tym razem trzeba się uwinąć trochę szybciej, no bo sezon w pełni, więc wypadałoby korzystać. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o aktualizację w sprawie NS-a, a tymczasem Trek ma takie oto ała. Karbon w obręczy postanowił się poddać. Jadę właśnie do sklepu, zobaczymy, co uda się z tym zrobić.
I to by było na tyle, jeżeli chodzi o aktualizację w kwestii moich rowerów. NS mam nadzieję, że wróci do mnie w ciągu kilku najbliższych dni. Co do treka, no to czekam na odpowiedź, zobaczymy co zaproponują. No i tyle. Nie mam na czym jeździć, muszę chodzić. Wczoraj wieczorem ze znajomymi wybraliśmy się na imprezę Happy Bike. Rzutem na taśmę udało nam się załapać na kilka ostatnich skoków, chociaż przez chwilę wydawało się, że nie zdążymy. A dzisiaj wracam na Bielskie Błonia, gdzie Happy Bike się odbywa, zobaczyć część targową, część wystawową. Skoro już przy aktualizacjach jesteśmy, to jeszcze mała informacja na temat bloga, bo tam też powoli zaczyna się coś dziać. Pojawił się test White'a T160, na którym miałem okazję chwilę pojeździć, a już niebawem, myślę, że nawet przed tym filmem, dodam test zegarka tego właśnie Polar Grid X, którego używam od jakichś 2 miesięcy. Całkiem przyjemny zegarek, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, to odsyłam do bloga. A kończymy tego szybkiego vloga tak. Trek Slash 8, którego już kiedyś pokazywałem na kanale i którego mam do dyspozycji na kilka dni dzięki uprzejmości jego właściciela, który pojechał na urlop. Nie wiem jeszcze, czy poświęcę mu osobny materiał. Zobaczymy, na ile czas i pogoda pozwolą, żeby z niego skorzystać. A póki co dzięki wielkie za obejrzenie tego krótkiego materiału. I mam nadzieję, że do zobaczenia niebawem.